Laiza TV shiga ni hpe yu n-gun jaw nga ai mungchying mungshawa ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya teng kaw na hkying 2025 May shata 19 ya, kap shata wut ta shata si masum ya shana lu la da shiga ni hpe ngai Lang Yaw Ayung kawn shiga hti shana tang madun sa wa sa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya shiga magam dap magam gun ni hpe ninggawn mung masa lam yan hte seng nna, maja wungkat jaw ai lam nga ai hta, May 19 ya shani hta, wungkat yu hpawng lamang galaw la lu sai re. Ndai sharin wungkat hpe May 14 ya shani kaw nna May 16 ya shani du hkra, masum ya tup ginjaw pati shamu shamawt woi awn komiti ningtau amu madu, mung masa bunghkan salang Du Kaba Lahtaw Myu Awng kawn, sharin ya ai rai nna, ninggawn mung masa lam sha n-ga, hpung pati hte seng ai lam yan ni hpe mung sharin ya sai re. Magam dap kata na magam gun ni, lahta tsang lawu tsang yawng, KIO a sa nga ai mung masa pandung hte hpung pati a lam ni hpe grau nna chye na hkawn hkrang wa lu nhtawm, tatut galaw nga ai magam bungli hta grau nna, myit maju jung galaw sa wa lu na matu yaw shada let, shiga magam dap pati komiti kawn woi awn let, wungkat hpe woi galaw ai re lam, shiga magam dap lihkam, Du Kaba Nhpang Naw Bu tsun ai re. Wungkat hta, shiga magam dap magam gun kaji kaba yawng marai 40 grup yin, shanglawm sharin hkam la lu sai re hpe chye lu ai. Hpyen majan a majaw, Hpakan lam mayan na mung shawa dum nta law law hten za hkrum mat sai lam, ginra masha ni tsun shana wa ai kawn chye lu ai. Hpakan lam mayan de, Myen hpyen gumshem dap hte Pyithu Sit pawng hpawm hpyen hpung ni htu shadut lung wa ai majaw, April shata kaw nna KIA pawng hpawm hpyen hpung ni hte gasat poi bai byin wa ai rai nna, dai gasat gala majan hta, Myen hpyen gumshem dap kawn nbungli hte bawm jahkrat bun ai lam ni, laknak kaba gap gasat bun ai lam ni a majaw, mung shawa dum nta law law hten za hkrum mat sai re. Dai gasat gala majan hta, Myen hpyen gumshem dap hpyen hpung maga na hkra machyi lam law wa nna, mung shawa dum nta hpe masing nga nga hte wan nat jahten hkawm ai lam ni, dum nta kata na arung arai, dusat yam nga ni hpe mung hkrum mara jahten nna sat sha kau ai lam ni, manu dan arung arai ni hpe la kau ya ai lam ni bai galaw wa ai re hpe mung na chye lu ai. Dum nta wan nat jahten kau hkrum ai mare kahtawng ni gaw, Ma-u Pyin mare, Nam Ya mare, Kap Maw Zup mare, Singhpra mare ni law malawng wan nat jahten kau hkrum ai re lam hte, dum nta gade daram hten hkrum mat ai jahpan gaw tup hkrak n chye lu shi ai sha n-ga, ginra mung shawa ni mung ya ten gaw, madu nna hprawng koi yen nga ding yang re lam hpe chye lu ai. Mai Jaya Muklum kata kaw hpaw sharin tawn da ai madang tsaw hpaji jawng ni hta jawng lung na matu mahkrun tam nga ai jawng ma ni hku nna, 2025, 2026 jawng lung ladaw a matu jawng jarit ni hpe Waw Kachin Congress WKC de shawk shawn wa mai sai lam, WKC ndau da ai kaw na chye lu ai. Shawk shawn mai ai jawng ma ni gaw hpaji lam shakut shada ai, akyang lailen kaja ai hte, amyu mungdan gaw gap ai magam bungli hta shanglawm shakut shada na, ramma ni hpe madung mahta nna, scholar jaw hkap la sa wa na rai nhtawm, jawng ma ni shakut shada ai hta hkan nna jawng ngut du hkra, scholar jaw mat wa na re lam mung ndau laika kaw na chye lu ai. Waw Kachin Congress WKC kaw nna shaning shagu ngu na Mai Jaya kaw hpaw tawn da ai, madang tsaw hpaji jawng ni rai nga ai, Institute of Liberal Arts and Science jawng, Mai Jaya Institute of Education jawng, Federal Law Academy jawng ni hta hpaji sharin mayu ai jawng ma ni hpe laksan scholarship jaw ai lam galaw nga ai re. Shawk shawn form hpe May shata 19 ya shani kaw nna hpang nhtawm, June shata 15 ya shani du hkra hkap la sa wa na rai nna, form ni hpe WKC Facebook laika man hte www.wkckachin.org website laika man ni hta download la nna shawk shawn mai ai lam hte, Mai Jaya kata hta gaw Karum Zinghkri KRZ rung hta shawk shawn laika pa ni hpe la nna shawk shawn mai ai lam na chye lu ai. Shiga ni hpe hkam dan nga mungchying mungshawa ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga myit ga law.